Salom ma banta haganupan. Sahali nari, salom ma banta haganupan, bapa, inang, sonai age na maposo, sonai homa anak sekolah minggu. Tarpuji ma goran ni Tuhan, halani boi dope hita markebaktian ibagas panorang on, bani Minggu Pentakosta paduahon. Age pe sonon dope parrohta bani panorang on, lang mamparkurangi uhurta, maralas ni uhurta, laho manangar hata ni Tuhan, sonai age mamuji-muji goran ni Tuhan. Topik ni minggunta ai ma seng marsibar kuasa ni Tonduy Napansing, Tonduy ni Tuhan. Dear, paima ipukah hita acara kebaktianta, ase pasonang hita uhurta, marhitehon martonggo saat teduh hita satongkin. Martonggo hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jadi masa ma dob in, useihononku ma Tonduyhu bani sagala daging. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tonduy Napansing, tarima kasih ma sombahkononnami hu Bamu. Marhitei parrohMu, ipajongjong Ham do kuriaMu i tanoh on, na gabe hatatalar ni angkula ni Kristus. Sai sorap ma hagogohonMu in hubannami bei, ase ibobai hanami hubani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Togu Ham ma hanami haganup, ase lambin orot hu Bamu ibagas haporsayaon na sintong, anjaha marmalas ni uhur hanami pasangapkon Ham. Amen. Hundul ma kuria. Ai ambit lang do Ham, parholong atei Ham, hujama ahu. Paima ipadas hita hasasapan ni dosa, mandoding hita nomor 132, ayat 1, 2, pakon 4. Ai ambit lang do Ham, parholong atei Ham, hujama ahu. Halani holongMu pakon layakMu hu surga. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, parlayak Ham. Sibahen dalan in marhitei Jesus in hu surga in. Isuruh AnakMu hubangku, TonduyMu na humbaMu. Manogu Tonduy in, hu hasonangan in, na puji Ham. Dodingkon hita ayat 4. Isuruh AnakMu hubangku, Tonduy Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarannami in. Ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeimu mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya, bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha pardop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, parlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Paima ipadas hita hata haporsayaonta, mandoding hita nomor 353, ayat 1 tambah 5, Marsora do Tonduy ni Naibata in. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang i tangan, i tulang hami, sai tanda dosamu, sopotkon homa, holong do ateni, isasap do in. Sai jolom tangan ni pangindo ma on. Ramoti puhoi ahu susian. Doding hita ayat 5. Sai jolom tangan ni pangindo ma on, ramoti puhoi ahu susianmu, pabulat uhurhu, patoguh ahu, manggolom hatamu bani goluhkon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na saut tarimbang in. Hunjai ma i mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima mandoding hita, tangar hita Koor Gemeinde. Bere Ham bai uhurnami hapentaran hun Bamu, ase ibotoh hanami marpangabak hu Bamu. Mandoding hita humbani nomor lagu 83, Roh ma Ham Tonduy Napansing. Pabotohkon Ham bannami na niambilankon-Mu. Naibata do Bapanami, hanai on do Anak-Nin, daroh niuseihon in, ondolan laho hujin. Dodingkon hita use ayat 4. Martonggo ma hita. Dame-Mu ma Tuhan, marianan i tongah-tongah nami, bani na sihol ijalo hanami hata-Mu. Ajari Ham, bobai Ham hanami, laho mangarusi hata-Mu, ase hata-Mu ma na gabe bohal nami, i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami. Sirsir hanami nuan sonari laho manangihon hata-Mu, marsahap ma Ham i tongah-tongah nami. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Horas banta haganupan. Bapa inang hita haganupan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani Pentakosta kedua, Pentakosta tuntunan, na ipestahon hita sadari on, ibuat humbani buku 4 Musa bindu 11, ayat 24 das hubani ayat 30. 4 Musa bindu 11, ayat 24 das hubani ayat 30. Bapa inang, dear ase basa hita ma on, marresponsoria, hanami mambasa ayat 24, nasiam ayat 25, sonai margantian hita mambasahon das hubani ayat 30. Hata ni Tuhan mangkatahon sonon. Dob ai luar ma si Musa, anjaha ipadas ma hubani bangsa ai hata ni Jahowa. Ipatupu ma pitu halak humbani pangintuai ni bangsa ai, anjaha ipajongjong ma sidea inggot lampo-lampo ai. Tapi tading do dua halak humbani sidea i parsaranan ai, goran ni na sada si Eldad, anjaha goran ni na sada nari si Medad. Jadi marsaran ma homa tonduy i atas ni sidea ai. Masuk do sidea hubani na tarsurat ai, tapi seng dihut sidea hu lampo-lampo ai. Jadi i parsaranan ai do sidea manjahai. Dob ai roh ma balos ni si Josua, anak ni si Nun, juak-juak ni si Musa, humbani haposoon ni nari, nini ma: Ham tuan nami Musa, pandang ma sidea. Dob ai mulak ma si Musa pakon pangintuai ni halak Israel hu parsaranan ai. Ai ma dasni. Ya. Tarima kasih ma. Deba gereja i dunia na berlatar belakang Protestan memang mamestahon na igoran adong tolu pesta tuntunan na ipestahon beberapa gereja-gereja di dunia, lang pitah GKPS, di dunia. Termasuk piga-piga gereja-gereja Protestan i Papua pe mamestahon Minggu Tuntunan. Dan Minggu Tuntunan itu pasti ada tiga. Na pertama Natal Tuntunan, na paduahon Paskah Tuntunan, dan na patoluhon Pentakosta Tuntunan. Hatolusi perayaan-perayaan tuntunan on sebenarnya punya makna yang cukup dalam bani gereja Protestan. Ada makna yang cukup dalam. Apa itu? Sayangnya ini tidak disosialisasi bani gereja. Bahwa gereja-gereja Protestan punya kekhasan, ciri khas dalam rangka melawan na hinan gereja Katolik yang selalu memestakan, merayakan yang namanya Minggu-Minggu Santo atau Santa. Lalu kemudian gereja Protestan tidak lagi menjalankan atau merayakan yang namanya gereja-gereja Santo atau Santa, pesta-pesta Minggu Santo atau pesta-pesta Minggu Santa. Lalu kemudian diganti dengan tiga pesta ini. Diganti dengan tiga pesta ini. Natal Tuntunan, Paskah Tuntunan, dan Pentakosta Tuntunan. Dan ini mau mengatakan bahwa inilah kekhasan dari gereja-gereja Protestan. Tapi sayang, tidak semua Protestan sekarang merayakan ini. Dan mungkin tradisi ini sudah hilang barangkali. Maksud saya pemaknaannya. Kalau kita baca di buku, on songon na kuliah ma hita. Kalau kita baca di buku Konfesi Augsburg, kekhasan ni gereja-gereja Protestan, goran ni buku on Konfesi Augsburg. Bani catatan kaki ni buku Konfesi Augsburg on ihatahon bahwa beberapa yang ditentang, yang dilawan, yang tidak lagi dijalankan gereja-gereja Protestan dari gereja-gereja Katolik adalah seperti ibadah-ibadah yang dilakukan oleh gereja-gereja Katolik. Termasuk itu tadi, tidak merayakan santo atau santa. Jadi sebenarnya ini kekhasan kita ini, minggu-minggu tuntunan on. Kekhasan. Jadi anggo aha do goranni? Saksang kan ada kekhasanni do on, halani domma mangan be hita on kan. Ase marsahap sipanganon hita on. Sangkan adong kekhasanni. Yang mananya kekhasannya. Tapi ketika khasannya tidak ada, nggak layak dia disebut saksang. Jangan-jangan dia hanya gulai saja atau entah apa pun itu seperti itu. Seperti itu juga ini. Tapi tidak lagi memang disosialisasikan hal-hal yang seperti ini. Seng halani na otik hita roh on, ndang. Seng halani on dalam rangka pembelajaran do on. On dalam rangka untuk mengingat kembali adanya sebenarnya sejarahnya ini. Jadi sedo na hurang lahoan hita on roh hujon, lang. Sedo halani ai. Nah, Bapak Inang, di pesta Pentakosta kedua ini, teks yang diambil oleh Sekber WEM yang menjadi teks renungan kita pada malam ini berlatar belakang soal makan juga ini, latar belakangnya ini. Soal makan ini. Jadi dalam perjalanan bangsa Israel menuju tanah Kanaan, di tengah perjalanan ketika Tuhan beri manna, anggo ibasa nasiam paima teks ni ambilan on, sebenarnya domma ipasirsir Naibata bani sidea sipanganon, manna. Kan itu kan? Tapi ternyata bosan do sidea mangankon manna on. Dob ai mardingap ma sidea, sapari hanami i Masir, ipangan hanami do sayur. Age ibasa nasiam ai, adong do bani paima teks ni ambilan on. Ipangan hanami do, baru ma mardingap ma sidea. Pakon ni gulei pe ipangan hita do ijai tene. Nah, kan ai do. Mulai ma. Mungkin deba on, hunjon ma roh ni mungkin leluhur ni halak Batak ra tene. Halani anggo soal gulei domma mintor legan do, anggo domma soal gulei. Ai do ase adong filosofi ni halak Batak kan, mate-mate mangankon. Kan on do ngeri ni anggo domma halak Batak, mate-mate mangankon ini. Halani gulei, anggo domma gulei ma legan on. Tendensi ni ma legan. Tapi justru kondisi on ididah Musa tidak seperti biasa lagi. Kondisi on justru domma semacam pemberontakan. Bangsa ai dompak Musa, dompak Naibata domma semacam pemberontakan on. Mardingat sidea bani sipanganon na dob ongga ipangan sidea, mambahen gabe memberontak sidea dompak si Musa. Benaha ma iboan hanami sonon, hape mangankon gulei pe lang boi hanami ijon, atau aha deba, anggo ibasa hita mulai bindu 11 ayat 4, ase judul ni perikop ai anggo mamboan Bibel nasiam, judul ni perikop ai hisap ni bangsa Israel, bayangkon nasiam ma. Judul ni hisap ni bangsa Israel. Sonai ma on terus ituntut sidea dompak Naibata sampai-sampai Musa sandiri pe kewalahan mangidah on. Kewalahan. Anggo ibasa hita Bapa Inang, sebelum teks ni ambilan on, ayat 21, ayat 22, ayat 2, iya, ayat 21, ayat 22. Sahap ni Musa pe domma sahap-sahap emosi, ma sahap-sahap emosi. Ijai ma ihatahon bani teks ni ambilanta on, pala do 600.000 halak na mardalan nahei buei ni bangsa na i lambungkon. Anjaha ihatahon Ham, bereonku ma gulei bani sidea anjaha sungkup panganon. Bayangkon nasiam, nini Tuhan, maningon bereon ni Musa ma sidea mangan gulei, lang pitah sadari, lang pitah saminggu, tapi sabulan. 30 ari. Makani sahap ni Musa pe ijon domma songon sedikit-sedikit emosi naman. Sedikit-sedikit emosi. Mulai ma ia kacau, laho memimpin bangsa ai. Ase ayat 22, paima teks ni ambilanta on, ihatahon Musa do bani Naibata, maningon sayaton ma ganup biri-biri pakon lombu, ase sungkup bani sidea. Barang maningon patumpuon ma ganup dengke hun laut, ase sungkup bani sidea. Jadi on kan sarupa ma i songon dakdanak ge anggo isuruh orang tuani, sonon horjahon, non baen. Sambil marungut-ungut ma bana on mangkorjahon on. Sonai ma Musa marungut-ungut bani aha na iparentahkon Naibata hubani. Baru ma Bapa Inang, bani teks ni ambilan on, bani ayat, bani teks ni ambilan on, ipatugah ma, ternyata Tidak perlu hanya Musa yang bertanggung jawab bani situasi on. Tidak perlu. Ipangindo Naibata ma hubani Musa, anggo nai pilih ma humbani sidea 70 halak pangintuai-pangintuai. 70 orang yang akan membantu Musa mandompakkon bangsa ai. Dan anggo ibasa nasiam nongkan na 70 halak ai manjalo tonduy na humbani Naibata ma sidea. Kan ai do? Nini bani ayat 25. Dob ai tuad ma Jahowa ibagas hombun ai anjaha marsahap ma Ia hubani, anjaha ibuat ma deba humbani tonduy na sogop bani, anjaha ibere bani pangintuai na 70 halak ai. Jadi, anggo boi idramahon use, ibuat ma tonduy na humbani Musa otik. Dob konsi ai ibere ma bani na 70 pangintuai-pangintuai ai. Cuman lang binoto sonaha carani. Bibel sandiri pe lang manobut sonaha carani. Hansa mangkatahon sonai ma na terjadi. Ibuat ma tonduy na humbani si Musa. Dob konsi ai inahkon ma on bani na 70 halak pangintuai-pangintuai ai. Manjahai ma na 70 halak on. Hubani ise do sidea manjahai? Hubani haganupan bangsa Israel. Jadi domma itotapkon Naibata ma sidea on mangurupi Musa bani pardalanan ni sidea menuju tanah Kanaan ai. Domma itotapkon Naibata sidea on laho membackup ganup horja-horja na iparentahkon Naibata hubani si Musa. Tapi na unik bani perikop on, legan ni na 70 halak ai, adong do hape na sogopan tonduy. Goranni pe isobut do bani teks ni ambilan ai. Ise do goranni ai? Na pertama goranni si Eldad. Na paduahon goranni si Medad. Janah on ibotoh, janah isaksihon buei halak, termasuk ijai bani panorang ai, isaksihon ididah Josua bin Nun, on ma Josua na manggantihkon si Musa bani pardalanan ni sidea. Isaksihon ma ai, ididah ma ai, protes ma ia dompak Musa. Naha do ai Musa, masa sidea lang legan ni 70 halak ai manjahai? Gari ada ihatahon do ijon, ianan ni sidea lang i lampo-lampo, tapi i parsaranan. I parsaranan na lang bergabung pakon ni na 70 halak ai i lampo-lampo. Adong rasa aha do ai, seolah-olah memang adong na mengklaim bahwa hanya untuk na 70 halak ai dassa panjahaion ai. Hanya untuk na 70 halak ai dassa tonduy na humbani Naibata ai. Dan na terjadi bani panorang ai justru tidak. Na terjadi justru ambah ni na 70 halak ai, adong dua halak nari, Eldad pakon ni Medad, na manjalo tonduy na humbani Naibata. Anggo na sisonon kan songon dakdanak do si Josua, kan ai do kan? Mintor malapor ma ia bani Musa, sarupa ma songon dakdanak ge. Anggo adong orang tua mambere duit pakon ni niombahni kan. Nah, jajan nah. Hape ni legan ni na ibere orang tua ai, adong use ibere na legan hubani. Mintor malapor ma dakdanak na legan. Tori, Pak, manjalo duit muse abang ai, nini. Hampir-hampir sonai ma na masa bani teks on, keberatan ni si Josua bin Nun. Manggambarhon sonaha ia na lang, aha do goranni, na lang mempraduga bahwa kuasa Tonduy bisa bekerja kepada siapa saja. Kuasa Tonduy boi marhorja. Lang maningon mangihutkon na ipikirhon jolma i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Tapi justru kuasa ni Tonduy boi marhorja age hubani ise pe, age hubani ise pe. Dan tidak ada manusia yang bisa menentang itu. Tidak ada manusia yang mencoba untuk membatasi itu. Kuasa Tuhan na marhorja i tongah-tongahta, mamampuhon hita atap ise pe ai. Bani pardalanan ni goluh on, untuk mangkorjahon na madear i tongah-tongah ni goluhta. Sayangnya, Ketika ilaporhon Josua ma on hubani si Musa. Jadi on ma jenges ni balos ni si Musa ai. Mangkatahon, ai mintor samburu, kan do kan? Mintor samburu ma ho halani au. Mintor samburu ma. Gabe nabi ma namin ganup bangsa ni Naibata, anjaha ilayakkon Jahowa ma tonduy ni sogop hubani sidea. Mintor itantang Musa ma si Josua. Nah, nari ma anggo gabe nabi ganupan bangsa ai. On 70 tambah sada pe domma keberatan, tambah dua, mintor keberatan. Nah, nari ma anggo ipilih Naibata ganupan bangsa ai gabe nabi ni Naibata. Na sihol sobuton nami bahwa tidak ada kuasa manusia untuk membatasi kuasa ni Naibata na marhorja i tongah-tongahta. Tidak ada. Tidak ada kuasa ni jolma na laho membatasi horja ni kuasa ni Naibata. Entah karena apa pun itu. Makanya ketika terjadi klasifikasi, kan ai do kan, anggo i tongah-tongah ni gereja, i tongah-tongah ni persekutuan ni halak na porsaya kan gati do sonai. Terjadi klasifikasi, terjadi stratifikasi i tongah-tongahta on. Si anu ai do na layak, si anu ai do na patut, si anu ai do na pantas. Hape ni ketika Naibata marhorja, marhiteihon ni Tonduyni, siapa pun bisa Tuhan pilih. Ise pe boi do itodoh Tuhan laho marhorja i tongah-tongah ni goluh on. Siapa pun itu. Jadi tidak ada istilah maningon si anu atau harus si anu. Dan Naibata bebas untuk mangkorjahon haganupan ai. Naibata bebas. Catatan banta bahwa ketika Tuhan bekerja melalui Tonduyni, atap hubani ise pe ai, ihorjahon do ai bani horja-horja na madear. Sipilihon ni Naibata do jolma ai untuk mangkorjahon na madear i tongah-tongah ni goluh on. Dan tidak bisa kita batasi untuk segala sesuatu na terjadi i tongah-tongahta on. Nggak bisa. Tuhan punya kehendak dan Tuhan lakukan itu. Dan itu terjadi banta. On do na gabe catatan, anggo nongkan isobut bahwa topik mingguanta bani pesta tuntunan Pentakosta tuntunan on, ihatahon bahasa seng marsibar kuasa ni Tonduy ni Tuhan. Memang iya, nggak bisa kita membatasi. Lang boi hita mangkatahon sai on, on ma, sai on, on ma, nggak bisa. Siapa saja, ketika Tuhan pilih, ketika Tuhan tetapkan siapa saja, maka Tuhan akan lakukan pekerjaan-pekerjaan yang luar biasa. Pekerjaan-pekerjaan yang luar biasa. Tuhan punya kuasa, dan ketika kuasa itu diberikan, maka haganupan ai marpangkorhon na madear bani halak na porsaya. Humbani teks on, Bapa Inang, adong piga-piga parlajaran na boi idah hita na luar biasa. Na pertama, anggo mulak hita hubani ayat 17, paima teks ni ambilan on, ayat 17. Agi basa hanami ijon, ayat 17. Nini sonon. Jadi tuat ma ahu anjaha marsahap pakon ho ijai. Anjaha buatonku ma deba humbani tonduy na sogop bam. On cerita pasal hata ni Naibata dompak Musa do on, ayat 17 on. Agi lanjutkon use. Anjaha nahkononku ma ai bani sidea, sidea ai na 70 halak ai, sidea ma hasomanmu, mangusung siusungon ni bangsa in, ase ulang pitah ho sandiri mangusung ai. Catatan na boi idah hita ijon, Bapa Inang. Tonduy na humbani Naibata akan selalu mangojur hita untuk saling marsiurupan. Tonduy na humbani Naibata. Tonduy na humbani Naibata akan mampargogoi hita ase mangusung siusungon na porlu iusung hita. Itu tugas na maningon ihorjahon na 70 halak tambah dua nongkan ai. Itu tugas na maningon ihorjahon sidea. Artini ijin sogop Tonduy ni Tuhan, ketika Roh Tuhan ada diam di tengah-tengah kita, Roh Tuhan tidak pernah mengajari kita untuk tidak peduli. Roh Tuhan justru mambahen hita ase mangidah penderitaan orang, beban orang, gabe penderitaan, gabe bebanta. Makanya istilah mangusung siusungon ini mau mengatakan bahwa karena kuasa Roh Tuhan yang bekerja di tengah-tengah orang percaya, maka Roh itu mangojur hita ase marsiurupan i tongah-tongah ni goluh on. Marsiurupan. Ai anggo lang adong be Ahab, kan ai do kan? Anggo sompat lang adong be Ahab laho marsiurupan, sisungkunon mando. Berarti lang adong be Tonduy i tongah-tongahta on. Lang adong be. Ternyata na nionjar ni Tonduy ai harus orang-orang yang mau marsiurupan. Orang-orang yang mau marsiurupan. Mangusung siusungon ai. Riap pakon ni halak na legan. Itu udah pasti. Indikator ni halak na mangaku igoki Tonduy na humbani Naibata adalah orang-orang yang sirsir na ra marsiurupan i tongah-tongah ni goluh on. Itu udah pasti. Karena ini bukti dari, songon nihatahon ni teks on, itu bukti dari kehidupan bangsa Israel ketika mereka menuju kepada tanah yang dijanjikan Tuhan. Na 70 halak ai dikonsep untuk saling marsiurupan, menanggung beban, tanggung jawab. Dan ai bukti bahwa kuasa Tuhan marhite Tonduy-Ni adalah kuasa untuk melakukan perbuatan-perbuatan baik i tongah-tongahta. Kuasa Tuhan marhite ni Tonduy-Ni adalah kuasa untuk menumbuhkan kepedulian, menumbuhkan saling merasakan, tidak hanya simpati, tapi sampai kepada empati. Sampai kepada keinginan untuk memberikan bahkan tenaga, bahkan pikiran, bahkan apa pun dalam rangka apa? Meringankan beban orang lain. Makanya dapot hita ma, aha do bukti ni marianan Tonduy ni Tuhan. Karena kalau dari pengakuan mungkin halak boi mangkatahon, au igoki Tonduy. Nanti dulu, lihat dulu. Igoki Tonduy na hunja do on? Aha do buktina na igoki Tonduy on? Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, marhitehon ni teks on, boi do idah hita, Bapa Inang. Anggo domma kuasa ni Tonduy ni Tuhan marhorja banta, aha pe boi tarhorjahon hita. Aha pe boi tarhorjahon hita. Kuasa Tuhan marhite Tonduy Na Pansing, margogoh do in. Margogoh do jolma na igoki Tonduy na humbani Naibata. Na igoki Tonduy na humbani Naibata. Margogoh. Bukan tidak ringan ini beban yang na idompakkon ni Musa. Bukan tidak ringan. Gariada, anggo ibasa hita, domma ihatahon Musa bani Naibata, atap dearan ma pamate Ham ma lah au nini. Adong do pengakuan ni ai da. Ihatahon Musa do dompak Naibata halani borat ni sitaronon ai, halani borat ni paruntolon ai, mintor ihatahon ma hubani Naibata, atap dearan ma lah seng pala be au, kan ai do. Ini bukti dari keputusasaan. Tapi justru isogopi Tonduy na humbani Naibata ma ia, pakon ni 70 halak, pakon ni dua halak nongkan ai tambahni ai. Beban yang berat itu idompakkon sidea. Beban yang berat itu. Dan kuasa ni Tonduy ai mamampuhon hita laho mandompakkon entah apa ma itu beban, atap paruntolon, sitaronon, sidompakkononta bani goluhta on. Yakin do hanami, seng na lang marbeban hita on na roh bani gerejanta on borngin on. Punya beban masing-masing kita ini. Dan mungkin na lang tarhatahon do deba beban on, kan ai do kan? Na lang tarhatahon do. Kan anggo adong do halak ge rosuh bani aha ai ge, doding ni TikTok ai, tapi lang boi dodingkon ijon, kan ai do. Anggo mintor roh ma na laho membuat kreditan nini, aha do nini, ngopi ma lah nini, kan ai do kan. Atap perlu do bani pengakuanta. Ternyata ibagas Tuhan semua beban itu bisa kita atasi. Bani Tuhan, ibagas Tuhan na marhorja marhite ni Tonduy-Ni, memang tidak pernah kita lepas dari semua beban hidup ini, tidak pernah. Tapi justru kuasa ni Tuhan mamampuhon hita mandompakkon haganupan ai. Mamampuhon hita mandompakkon haganupan ai. Dan ini yang luar biasa, Bapa Inang. Janji ni Naibata marhitehon na ibere Tonduy-Ni hubanta. Sampai sekarang masih sulit untuk membuktikan bagaimana Tonduy itu. Seng boi hatahononta, ma ndai ma ai, lagi mardalan ma ia, seng boi hatahononta sonai. Tapi Tonduy na humbani Naibata marpangkorhon do ai bani goluhta marsada-sada. Tonduy na humbani Naibata na ipestahon hita bani borngin on pasti akan membuat kita beda. Akan membuat kita beda. Halani horja ni Tonduy i tongah-tongahta mambahen hita memiliki pengharapan yang hidup untuk segala hal i tongah-tongah ni goluh on. Mambahen hita yakin pangurupion ni Tuhan untuk segala hal i tongah-tongah ni goluh on. Dan bani kelanjutan ni age teks ni ambilan on, tarsaloseihon Musa pakon ni pangintuai-pangintuai ai do persoalan i tongah-tongah ni sidea. Tarsaloseihon. Anggo nini bani teks on, ada dua plus ambah ni na 70 halak na dob ipilih Musa. Ada dua plus. Itu artinya, janah on gabe berita malas ni uhur do on banta. Tidak pernah Tuhan terikat dengan segala sesuatu, laho mambere kuasa-Ni dompak halak na porsaya. Tidak pernah. Dengan kebebasannya, Tuhan akan mambere haganup na porlu banta. Gari ada boi hatahonon, Bapa Inang, idop ni uhur-Ni do na mambahen, anggo nongkan ai lang pitah 70, tapi itambah dua nongkan. Idop ni uhur-Ni do na mambahen ase Eldad pakon ni Medad boi manjahai. Boi songon na 70 halak ai. Halani aha? Tonduy na humbani Tuhan na marhorja bani sidea. Hita na hadir rap pakon hasomanta i gereja on, age nasiam hasoman nami na i rumah, porsaya ma hita, kuasa ni Tuhan marhitei ni Tonduy-Ni na ijalo hita bani na ipestahon hita Pentakosta, laho mangkatahon bahwa domma ipasirsir Naibata pangurupi banta. Makanya janji ni Tuhan ketika Dia akan terangkat ke surga, kan ai do nini kan? Dob konsi Ahu, roh ma use pangurupi bani nasiam, kan ai do. Laho patugahkon ai ma parroh ni Tonduy ai hubanta. Dan on do na gabe malas ni uhur ni halak na porsaya bani na mamestahon Pentakosta, parroh ni Tonduy Na Pansing. Bahwa betul ipasirsir Naibata do pangurupi banta, laho mangkasomani goluhta, mampargogoi hita, mambere pangarapan na baru banta, bani buei mungkin pergumulan, tantangan i tongah-tongah ni goluhta. Mungkin tidak akan berkesudahan pergumulan hidup na idompakkon hita bani goluh on. Tapi ibagas keyakinanta bahwa ipargogoi Tuhan do hita marhitei ni Tonduy na humbani, ase mampu hita laho mandompakkon haganupan in. Marmalas ni uhur ma hita, halani Tonduy ni Tuhan ma na marhorja banta marsada-sada. Selamat Pentakosta ma banta haganupan. Martonggo ma hita. Jaloon nami ma hataMu Tuhan, lobih ni ai jaloon nami ma Tonduy na humbaMu, na ipestahon hanami bani borngin on, bani mardingat hanami idop pakon holong ni ateiMu. Parroh ni Tonduy Na Pansing, mambere pangarapan na baru bennami, laho mampargogoi hanami, laho mambere pangarapan na baru, ase dihut hanami mangahapkon horja na binahenMu Tuhan i tongah-tongah nami. Ojur Ham hanami homa, songon Tonduy na dob marhorja i tongah-tongah ni bangsa Israel, sonai ma homa age Tonduy na humbaMu marhorja i tongah-tongah nami, ase marsiurupan hanami, saling mampardiateihon na sada pakon ni na legan. Bebas do Ham Tuhan, laho mamberehkon Tonduy na humbaMu hubennami marsada-sada. Ibagas haganupan in, totap hanami mangindo hubaMu, ase goki Ham hanami marhitei TonduyMu. Ase ibagas in ma hanami laho mandompakkon pardalanan ni goluh on. Tarpuji ma goranMu Tuhan, age lang piga hanami na hadir bani borngin on, anggo pasu-pasu pakon idop ni uhurMu, totap do manggoki goluh nami marsada-sada. Tarpuji ma goranMu, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Hata ni Tuhan mangkatahon, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupaon nasiam ai, ai galangan na sonai ai do na iharosuhkon Naibata. Sonari ase dear ondoskon hita ma galanganta. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipakanon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in. Na ipatupu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hu bennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Manggoban huangi Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan Jesus in do homa hubanta: Bolak do namin sabion, tapi otik do siparhorja. Ai pe pindo hanima bani simada sisabion in, ase isuruh sipahorja bani sisabion in. Kuria ni Tuhanta, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen.